O Dduw, ar amser ein dod ynghyd, derbyn yr offrwm a ddygwn, y caneuon a ganwn, ein calonnau ar agor mewn gweddi, ein clustiau yn awchu am dair. Bore da iawn i chi gyd a chroeso cynnes i chi i roedfa ddigidol yr wythnos hon. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni heddi. Dyma'r trysor mae Duw wedi roi i ni. Mae'n cael ei gario gennym ni sy'n ddim byd ond llestri pridd. Ffaith sy'n dangos mai o Dduw mae'r grym anhygoel yma'n dod, ac nid ohono ni. Fod trafferthion yn gwasgu o bob cyfeiriad, i ni ddim wedi cael ein llethu'n llwyr. I ni'n ansicr weithiau, ond heb anobeithio. Ni'n cael ein herlyd, ond ydy Duw ddim wedi'n gadael ni. Ein taro i lawr, ond ein cael ein codi yn ôl yn ein trad bob tro. Wrth i oddef yn gorfforol i ni'n rhannu rhywedd o farwolaeth Iesu, ond mae hynny mwyn i fywyd Iesu gael ei weld yn ein cyrff bregus ni. O na bawn yn fwy tebyg i Iesu Grist yn byw, yn llwyr gysegri mywyd i wasanaethu Duw. Nid ei fwy na'i hunan y daeth i lawr o'r ne, a'i roi ei hun yn aberth dros eraill naeth e fe. O na bawn i fel e fe, o na bawn i fel e fe, o na bawn i fel e fe, o na bawn i fel e fe.
O na bawn yn fwy tebyg mewn gweddi'r Iesu mad, yn ciliau efo'r mynydd i alw ar ei dad. Yng nghanol dwfn ddistawrwydd ymhell o sŵn y dre, fe hoffai ddal cymundeb a'i dad oedd yn e. O na bawn i fel e fe, o na bawn i fel e fe, o na bawn i fel e fe, o na bawn i fel e fe. O na bawn fel yr Iesu yn llawn a wyddfryd pur, i helpu plant gofidiau ac esmwyddau eu cur. O na bawn fel yr Iesu yn maddau pob ryw fai, roedd cariad yn y marllwys o'i galon ein ddidrai. O na bawn i fel e fe, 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 o na bawn i fel e fe. Ond y mae'r trysor hwn gennym mewn llestri pridd. Llestri pridd. Beth yw llestri pridd yn y cyd-destun hwn? Wel, llestri bob dydd o llestri pridd. Hwn i ddim amdano chi, ond wedi cael yn magu i ddysgu bod y llestri bob dydd a llestri gore. Yr unig bryd byddai'r llestri gore yn dod mas yn tŷ ni pan o'n i'n blentyn oedd ar ddydd Nadolig, ar ddydd angladd, neu os byddai'r gweinidog yn dod i ginio neu de. Llestri bob dydd yw'r llestri hyn mae Paul yn sôn amdano nhw fan hyn. Llestri cyffredin, llestri rhad a digon braidd, digon bregus. Ond nhw'n sicr ddim yn llestri hardd, ond nhw'n sicr ddim yn llestri gwerthfawr chwaith. Ond nhw'n llestri bob dydd mewn perygl o dorri a dim gwerth arbennig iddyn nhw. Mae Paul yn defnyddio'r ddelwedd hon i'n disgrifio ni fel pobl, a dyw e ddim yn gwneud hyn mwyn ein bychanu ni, ond mwyn ein hatgoffa ni. Nad i ni'n bobl berffeth, a dydyn ni ddim yn berffeth. I ni'n gallu bod yn wan iawn yn dyn ni ar y degau. Ni'n gallu bod yn wan pan bo eisiau sefyll lan dros yr hyn sy'n iawn. Ni'n gallu bod yn wan wrth wrthwynebu anghyfiawnderau'r byd. Yn ein gwendid ni, ni'n gallu torri pan ddaw pwysau arno ni. Ond nid y llestr yw'r peth sy'n rhoi gwerth, cofiwch, ond yr hyn sydd yn y llestr. Be sydd yn y llestr? Ond y trysor. Presenoldeb Crist yw'r trysor sydd yno ni hefyd, ni y llestri pridd. Presenoldeb Crist drwy efengil yno ni, goleuni Duw yno ni, gras maddeiant a bywyd newydd, Duw sydd yn ein galw ni, mor fregus yr ni, i fod yn llestr i bresenoldeb Iesu Grist. Mae Duw nid yn unig yn ein galw ni i gyredu ynddo, ond mae Duw yn ein galw ni hefyd i gario goleuni Iesu i'r byd. Na, nid ni yw'r trysor, ond yr hyn sydd yno ni yw'r trysor. Mae'r trysor yn rhywbeth dwyfol, mae'n rhywbeth tragwyddol, mae'n rhywbeth amrysiadwy. Pan ni'n edrych arno ni'n hunain, i ni'n gallu teimlo'n ddigon anigonol. Ond pan ni'n edrych ar y trysor, i ni'n gweld nad ni sydd yn achub. Nad ni sydd yn newid calonnau a bywydau. Nad ni sydd yn rhoi bywyd newydd. Ond Crist, y trysor Crist, fe yw'r harddwch, Crist yw'r nerth. Yn ail, pam ddewisiodd Duw llestri pridd? Wel, fe allwn ni ofyn pam roi rhywbeth mor werthfawr mewn llestr mor frai, mor fregus.
Wel i wneud yn amlwg mae nerth Duw sy'n gweithio on'd yfe, ac nid ein nerth ni. Mae bod yn llestri pridd yn ein hatal ni rhag ymffrostio. Sawl gwaith i ni wedi clywed pobl yn dweud am rhywun, sgwlwch yno fe neu hi. Mae eisiau dda fe neu hi gofio ble mae fe'n dod. Cofio pwy i ni. Cofio beth i ni. Llestri pridd yn cario rhywbeth arbennig iawn. Fe ddewisiodd Duw lestri pridd mwyn gwneud yn siŵr nad ydyn ni'n rhoi clod i'n hunain ond yn hytrach am bod ni'n ei glodfori fe. Pe rai ni wedi cael ein disgrifio fel jog port meirion neu Royal Doulton yn lle llestri bob dydd, mae'n beryg y bydden ni'n meddwl mwy am ein hunain ac y dylsen ni, nac yr ydyn ni'n sicr yn ei heiddi hefyd. Mae bod yn lestr pridd yn caniatáu i Dduw dderbyn y clod ac nid ninne. Pan byddwn ni'n wan, pan byddwn ni'n ddrylliedig, pan byddwn ni'n cael ein gwasgu, mae Duw'n dangos i nerth. Mae Paul yn dweud yn yr un bennod, bod trafferthion yn ein gwasgu ni o bob cyfeiriad, dydyn ni ddim yn cael ein llethu. Mae'r llestr yn cael ei daro, ond mae'r trysor yn aros. Ac yn drydydd, beth yw'r anogaeth i'r eglwys drwy'r hanes hwn? Wel, fel i chi'n gwybod cystel â fi, mae'r byd yn chwilio am gryfder heddi. Mae'r byd yn chwilio am bŵer, am nerth, am hunan ddibyniaeth. Ond mae Duw yn byw ac yn gweithio drwy bobl sy'n gwybod bod nhw ddim yn berffaith. Mae Duw yn gweithio drwy ni yn ein bregister ni, yn ein cyflwr bregus ni. Ac felly mae rhaid i ni beidio chuddio'r gwalle sydd yno ni, oherwydd mae yna grac ym mhob yr un ohono ni. Ac mae bob crac yn arwydd ein bod ni'n dibynnu ar Dduw, yn arwydd bod ni'n amherffaith. A thrwy'r craciau yn y llestr, mae gole'n disgleirio fwyaf. A'r gole yw'r trysor ac nid y llestr. Duw yno ni yw'r trysor. Pan ddaw pwysau arno ni, mae'r byd yn gweld y trysor ac nid yn gweld y llestr. I ni'n llestri pridd, ond y trysor sy'n ein diffinio, cofiwch. Pan byddwn ni'n teimlo'n wan, cofiwn am y trysor. Pan byddwn ni'n teimlo'n ddigalon, cofiwn pwy sy'n rhoi nerth i ni. Pan byddwn ni'n cael ein herio, gofynnwn ni Dduw ddangos i ogoniant drwy ein gwendidau ni. Nid perffeithrwydd sy'n dystiolaeth i'r byd, ond gras Crist yn ein gwendid ni. Fe nes i ddysgu lot o bethau newydd ar yn nhaith i wlad tai pwy ddydd, ac yn ei plith, fe ges i'n hyflwyno i gelf cynt swgi. Nawr fi gyfeiriodd llywydd y gynhadledd at hwn yn ei haraeth agoriadol. Ond nid o wlad tai y ddaw'r dechneg hon o greu celf, ond o Japan, a mae'n mynd nôl i'r 15fed ganrif. A'r hyn sy'n digwydd yw bod crochenwaidd sydd wedi i dorri yn cael ei atgyweirio gan defnyddio lacr wedi gymysgu ac aur neu arian neu blatinwm. A'r hyn sy'n arbennig am y celf hwn yw yn hytrach na ceisio cwato y craciau, cuddio'r craciau. Mae'r dechneg yma yn amlygu'r craciau. Mae'r craciau yn cael ei troi yn rhywbeth gweladwy ar y darn crochenwaith ei hunan. Smon nhw'n trio cuddio'r craciau'r diffygion. Maen nhw'n anrydeddu'r diffygion. A dyna'n union beth mae Duw yn gwneud gyda ni. Sdim angen i ni gwato'n gwendidau. Mae Duw yno ni, yn dyrchafu'r craciau, a thrwy ras a'i fyddeiant yn ein defnyddio ni i adlewyrchu gariad. Mae Duw yn ein troi ni mewn i bethau prydferth. Mae Duw wedi rhoi trysor i'r ras yno ni, ein bod ni'n llestri pridd, yn frau, yn flinedig, ac weithiau yn teimlo eitha gwag. I ni'n gweld ein gwendidau'n aml, i ni'n cofio'n methiannau'n rhy hawdd o lawer,
'Y ni'n teimlo pwysau bywyd yn ein gwasgu, ond yw'r trysor ddim yn pylu byth. Nid ni sy'n berffeth, ond ef sydd yn ddigon. Nid ni sy'n gryf, ond ef sy'n ein cynnal. Nid ni sy'n llawn goleuni, ond ef sy'n goleuo. Pam 'y ni'n teimlo bod ni ar fi'n torri, gadewch i ni gofio, ni ellir torri'r hyn sydd yn dod o Dduw. Pan fydd y llestr wedi craco, fel hyn mae'r goleuni'n disgleirio ore. Ac felly anogaeth I chi a fi ac i'r eglwys heddi, fi'n credu yw hyn, I beidio chuddio'n gwendidau, ond eu cyflwyno nhw I Dduw. I aros yn ostyngedig, ac nid mewn ofn. I ymddiried nid yn ein gallu'n hunain, ond yng ngallu Duw. Mwyn bod yn llestri sy'n agored I dywynu I oleuni ef. Dwi'n goleuni'r rhai sydd yn byw yn y tywyllwch heddi. A hynny nid oherwydd ein gwerth ni, ond gogoniant iddo ef. Amen. Gweddiwn. Ein tad yr hwn wyt yn y nefoedd, criwr a chynhaliwr bywyd. Ti aluniodd y nef gyddath dyner law, ac affurfiodd y ddeiar o lwch. Ti a gymrodd brydd y ddeiar ac anadlodd fywyd I fewn iddo fe. Edrych arno ni nawr o Dduw yn unen llestri prydd, bregus a syml, ac eto wedi'n dewis I ddal trysor mor werthfawr. Arglwydd rwy ti wedi gosod doleuni yno ni. Disgleiried y goleuni hwnnw'n dragwyddol. Ac fod na gracie'n perthyn I bob yr un ohono ni arglwydd, fe wyddon ni'n iawn bod ogoniant di yn disgleirio
trwy'r mannau gwana hynny. Trwy'r holl ddarnau bregus o'n hanes ni, mae dy drigaredd yn dod o hyd i lwybr i lifo bob tro. Mae dy ras di'n llenwi'r bylchau a'r gariad yn gwneud ei ffordd tuag at eraill. Helpa ni arglwydd i drysori nid y llestr ond y trysor. Helpa ni gofio bob amser arglwydd nad ei nerth ni na'n balchder ni yw'r gwir werth, ond y rhyfeddod yr wyt ti wedi ymddiried i ni ac wedi gosod yno ni, y gwirionedd, y goleuni ac ysbryd cariad Crist. Pan fyddwn ni wedi torri arglwydd, fe gofiwn ni fod hyd yn oed llestr wedi dorri yn dal i gadw persawd y bresenoldeb di. Pan fyddwn ni yn wag, llanwn ni eto ac olew dy dangnefedd. Fel y gallwn ni gario oleuni i'r llefydd tywyll hynny. Pan fydd gobaith yn pylu, cofiwn fod y craciau sydd yno ni nid yn arwydd o fethiant, ond yn gyfle i thogoniant ddisgleirio drwyddynt. Ti arglwydd yw'r crochennydd dwyfol, ninnau yw dy glai dy brydd di. Ffurfial ni, llunia ni, ac os oes rhaid ein rhwygo ni, bydded hynny at y ddibenion di dy hun, fel y gall rhywbeth mwy prydferth a pharhaol dyfu o'r darnau o'r hena oedden ni unwaith. Bydded ein bywydau arglwydd yn ei bregisrwydd fod yn dist i'th nerth di, fel y gwelir mae i ti yn unig y perthyn y gogoniant ar daioni. Gad i ni gerdded yn ostyngedig gyda'r trysor hwn, a'i garion ofalus yn ddiolchgar ac yn llawen, hyd nes y dydd y gosodir y pridd o'r neilltu, a'r trysor ei hun yn sefyll yn olau, hyd dragwyddoldeb. Yn enw Iesu Grist, ein harglwydd angwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd, ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyrwa i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiw ninnau un dyledwyr, ac nac arwa i ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg. Can ei seiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân a fyddo gyda ni oll. Amen.